Evet arkadaşlar, şimdi tornado diye dönem neydi o ya? Dönem fırfır diye bir şey yapacağız. Ben de gel kaçalım diyorum. Şöyle yapalım kaçalım. Şöyle bir şey çıktı. Şöyle şey almışlar. Ne? Ha şey. Nasıl? Hah. Bunu nasıl takacağız? İki tane giyeceğim diyor. Bu alt. Anladım. Sıkırsam heyecan olsun. Şöyle bastırarak bir alıyor. Çünkü şöyle yuvarlaklar çiziyor ya. Anlarsınız. Bak şöyle aşağıya doğru dönek. O yüzden bir de takmış. Ama ters takmış. Tamam. Şimdi görürüz. Bak bu çöl. O amma da yumuşak. Vallahi kedinize yastık olarak verseniz. Uyur üstünde. Vida bir şey yok. Direkt bastıracak mıyız? Bastınca çıt yapan şeyler var ya, onlardan da yok. Ben de şimdi böyleymiş. İçeride iplik falan kaldı. Böyle. Dönerek. Merhaba arkadaşlar. Görüşürüz ama şurada şöyle bir şey var şurada. Onun ne olduğu ben çözemedim. Kutudan bir şey var mı? Oranı ben çözemedim. Bence. Bay bay. Görüşürüz.